Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding ahihleh Arts and Tattoo siam mahmah i neihte lak ua khat ahi a, hiai ka kianga tu unaupa Di Ding ahi a. Instagram na na khoih uleh na thei di ua, Di Ding Arts and Tattoo kha ama ahi a. Tuni'n a hiai arts toh kisai a bangbang ana bawl khia, bangchibang a aman hiai toh kisai a pan ana la chihte theih uthuai manin a, amah toh houlimna i nei ding a, tun leh hiai ka kiang ua kha a thilbawl nalh taktakte kha om zihzih ahi a. Hiai a BTS te bangin kha Paite puandum khong silh uh maw, hichia kha kilawm taktak a thilbawl khe thei ahi a. Amah bang i Lamka khopi a nei kha ahih manin a hampha i kisa, tun a amah toh houlimna saulou in a i nei di. Ding, tuni hun hoihtak mai non piak theih ziakin a na tungah kipahthu kon gen ua. A masapen in a maw, self introduction nang leh nang a chiang sem a kon theihna ding nong kineih thei diam? Kei min ahihleh Thangsuanding Phaipi ahi a, ka omna Siloam Veng Bungmual. Ka pa min ahihleh Pi Paukhanlian, ka nu Manthang ahi a, kou unau mi thum, kei a neu pen. Pasal kei vuak. Arts kha na siam mahmah, Instagram khong a leh ken leh ka na follow leh kon na et sek ahi a maw, na siam mahmah mai a. Nang kha hiaite na hong lunglut patna i chi hiam, bangchibang a hiaite hong lunglut na hia chih non gen thei diam? Arts chu ka neu apan a lunglut hi mai. Ka nute khong un chia paper khong leisak uh, drawing paper khong, a drawing dindan khong chia gelhgelh mai, neu apan a maw lunglut. Huai khit zoh a color di bang a tuamtuam hon leisak uh chih chiang a, foundation a kai ka hi a, foundation a kha competition khong om zel ei chu. Huai a competition a kha ana pang zel sam. Class te bangin bangchi dia, kuate a drawing a pang uh chih chiang bang, kei min bang hiai a pang uh chiang dia, ken ka gen ngai lou, an gensak zel uh khong ahi a. Ka lunglutna leh ka lawmte khong leh thei vek uh maw, chih dan a. Neu apan a lunglut chih di. Neu apan a lunglut tou maw. Tun a na siam mahmah, hiai digital apan a hichia non bawl khiatte kha bangchidan a nang zilna va nei maw, koi a bangchidan a? Hiaite chet chu zilna chet va nei lou, hilele Pune a kha product design va zil, industrial design hi'n chin, huai based a kha product design a nuai a om hi'n chin a, huai pen kha va zil ing a, huai kha 4 years course hi'n chin, tua a kum lina zou, Pune a, Pune taisan hita. Va zil zou hita maw? Va zil zou hita. Ok, hoih mahmah. Hiai dante kha mi'n a hon bawlsak leh maw, deih bang om ta leh, bangzah khong a na lak sek? Tua, hiaite ken ka bawlsate kha ka zuak dan a chi tuamtuam ahi a. Ka bawlsate kha a bulk a print theih ziak a kha, hiai bang kha a frame a kibawl hi'n chin, hiai pen kha 1000, 999 man ka sa a. Hiai pen kha board a kizuak hi'n chin, hiai pen kha a deihte om a leh, hiai size mah a 699, 699 man hi'n chin. Hiaite kha sunboard a kichi a, sunboard pen kha ahihleh 299, 300 chih theih maw. Huailou min extra dangdan a bangchi dia, kei a ka lim hon bawlsak aw, ahihkeileh hichi dan deuh in chia, hon bang khat ua leh a dang extra kilak beh maw. 200. Oh, hiai kha tun a kei bangin a maw, Paite puandum hon silhsak di e hon chi ta leng non hihsak thei diam? Kon hihsak thei di. Oh, hihsak thei di mai maw. Ok. Siam mahmah, hiai dan kha a hih thei a vang mahmah mai a. Huailou in a, a gelh thoh toh kisai in a maw. Tua dia i gen school khong a leh ana gelh tou na hi na, nang hiai i inn mun khong a tulai in a, na khut mahmah in a na gelh thoh khong om hia? Tu mahmah ka gelh thoh chu om thou in chin a, huaite kha mun tuamtuam a tung gai vek a, Bangalore bang a leh tampi kon nutsiat ahi a. Hiaite kha maimai lak a ka bang khat ka laminate hi'n chin. Hiaite chu ka Instagram a chu tampi om di maw. Ka print khial lou khong. Te khong. Nal thei mahmah e. A gelh thoh leh siam, digital a khoih leh siam nei ve leh. Huailou in a, hiai i nung a i mu a, Tattoo Flexing Studio a kichi a maw, nang kha tattoo bang leh gelh na hia? Tattoo leh gelh. Oh, bang a na lak man a charge khong bang, a gelh man bangzah khong a? A gelh man kha ken hichi chet in ka la kia, ka kizilna puan te om a maw, silicone kichi khat om a, huai silicone te a kha kizil masa. Huai a kha tampi hon hih nga, huaite ka hih khit zoh a kha, ka lawmte uh, te lawmte tungtawn a amau hon gelhsak ut om in chin, huaite kha gelhsak ing a, huchia pan a mi non thei khau maw, tattoo ka gelh lam leh Instagram khong post ing a. Oh, tattoo kha nang na zilna om hia? Ka zilna om lou, YouTube a zil top hi mai. Oh, tuna mi bangzah khong na gelhsak ta dia? Tu tan a chu mi nga, mi nga ka gelhsak ta. Oh, bangchi na sa leh nang na khutsuak? Ka gelh masak a chu ka chi a ling a maw. Chi chu first time in chin i chi bang ling, hilele i hih khelh khak di kilau maw. Hilele huai khat i hon zoh chiang a khat pen hon mam zaw, a huai khit zoh a khat hon mam zaw chi na pai tou. Okay. Mi na koi laklak khong a i tattoo gelh ut deuh na thei leh? Mi na gelh ut deuh nau chu a ban khong hi deuh tangpi in ka thei. Nang la tattoo na nei hia? Ken chu tattoo ka nei kei. Nang chu deih lou maw leh. Ken chu deih, hilele ka sungte'n a phal lou ziak. Okay, sungte'n a phal lou maw. Ken leh nidang in a ka na nei kha maw, hiai khong a, hilele a mang dekdek chu hi. Tulai a tattoo te kha hoihtak a machine zang a na gelh uh chiang a, et leh nalh maw. Huan a mi na bang ziak a tattoo gelh uh hi na thei a leh? Min a gelhna ziak uh kha bangchi dia a meaning om chiat ahi a, tattoo gelh ten. Khat bang ka gelhsak ka lawmte uh camera lim khat ahi a. Aman kha camera ngaisang mahmah maw. Amah chipum a deih hi mai chin a hon gen a. Ken leh camera didan khat ka design sak a, ka gelhsak. Amah toh kirelate na khat ahi mai chin a maw. Aman leh a kipak mahmah. Chidan khong hi. Oh. A kirelate theihna. Na lunglutna mah i khoihna hi a maw. Hiai kha bang a maban a i nekzonna khong in a i zat tou na sawm hia? Ha, nekzonna chu zat tou, theih leh zat tou. Tua leh zang khin na hia leh? Tua chu bangzah hiam chu order leh om ta, hiai te ni leh Mizoram a ka khak ngai a. Okay. Huailou nang kiang a tattoo gelh ut bang ahihkeileh hiai bang ti hon order ut bang om ta leh maw. Bangchi bang a hon order thei di? Instagram a hon order thei di uh. Ka Instagram kha Diding Art and Tattoo ahi a. Ka store pen kha Instagram store pen Flexing Store 97 ahi. Flexing Store 97 maw. Diding kiang a van na order ut uleh tua hon gen, Flexing Store 97 a kha order theih gige di ahi a, Instagram ah zong leu chin a mu pah di na hi uh. A hoih thei mahmah, hiai dan ti kha nang bangchi bang a non bawl khak pat a leh? Hiai kha 2018 lak vel a kha digital art kon khoih a. Huai kha cartoonish type illustration dan a thil kon bawl masa. Huai kha lungtung zou khol lou, a tuamtuam style tuamtuam khek zel i chih na kon om tou a. Hiaite kha kon hihna kha tukum mah ahi a, tukum July, June, May lak khong ahi di kon hih tou maw. Hiai Paite te puan khong, ahihkeileh Mizo puan khong kon zat chiang in a, min hon ngaisang uh maw, min request bang tam a tam thei. Chin, hiai hon hihsak aw huai, chin request vel hon bawl zel uh. Hiai a puante kha amau leh a silh taktak uh a bang mai a maw. Huan a hiai a khut bang kha i chia, hon hih tou kha ama khut mah. Amah khut kha hiai a kimtan khong ahi a. Amah khut mah a tuam picture dang a ka zong a, hiai ka et nawn. Huai dan a, aman kha Paite puandum silh taktak a bang a hiai, huan a hiaite khong bang leh maw, i et chiang a kha, i puante uh, i singtang puante uh kha silh uh a bang mai a siam mahmah. Hiai dan a lim gelh thoh in a maw, mi khenkhat in a amau lim lak khong maw, portrait khong gelhsak dek leh uh na hih thei diam? Portrait te kha hih thei, hilele, tua chu digital art a focus zaw. Traditional a chu bangchi dia, a huai lam te chu traditional te chu hih thou na in hilele, digital pen focus zaw phot ta tu. Digital lam maw. Hiai dan hi Lamka na theih midang om hia? Hi, group khong a om a maw, Instagram a group ka nei ua, huai a ka kihou zel uh, mi tuamtuam ka theih leh ka nei. Oh, amau la tua nang hih dan in a. Kei hih dan chet a chu ahi, a om khol kei, ka thei kha kei a, hilele illustration, digital art a tuamtuam, drawing lampang maw, digital art a hih te uh chu mi theih tampi ka nei ta. Tattoo kha tua nang hiai na tenna mun Siloam Veng Bungmual a kha, a ut ut gelhsak thei mai nei, kei leh a store dang na hon na om hia? A store dang om na om lou. Min ka deih chiang bang kha tua leh, kei kiang a pai thei gige mai. Nang kiang a pai thei maw. A gelh man la bangzah khong? A gelh man chu per inch 200 khong te ka hisap. 200 khong. Per inch a maw. Inch, inch khat a. Oh, mi tangpi lak dan diam a rate kha? Ha, mi tang, Bangalore bang a ka va omna per inch a 500 khong a la ua maw. Chia research leh ana bawl tou thou ing a. Mi lak dan hi lele Manipur chih chiang a i budget uh kha niam thou a maw. Chi mai le. Hiai a ink te khong kha nang koi apan a na la? Ken Mumbai apan a la, online a la vek. Online a maw? Bang a chi a man a tam hia? A man tam e. A muh haksa hia leh a machine khong kha? A machine khong hiai om vek di. A rong te chu huai lam a ka koih hia maw. A machine te hiai, hiaite khong. Hiaite mai, hiai chu man tam. 6500 lak man di huai pen. Oh. Hiai a gelh hi mai hia, bangchi dan? Hiaite kha, hiai pen khek thei a maw. Hiai bul a needles kha a tuamtuam om a. Needles hiaite loi. A kibulh tou di mai. Oh, hiai maw. A gelh haksa hia? Hi, i gelh tung a maw, i chi bang ling, chi chu hon ki vibrate ahih chiang a maw. Huai chu gelh haksa i gelh tung a chu. I hon sawt hon gelh chia chu a pai dan khat kithei dan in chia, nuam tak a kihih thei. Ok. A hoih mahmah nang kha, arts toh kisai kha master mahmah na hi chih a chiang mai a. Hiai arts toh kisai a i khang sem theihna diam maw? Bangchi bangin a pan lak hoih din na gingta? Ki support toh a ngai, a masapen a. Tua ken ka na experience dan a 2017 lak vel a Instagram account bawl. Hiai leng khang khe thei khol lou. Ziak supporter nei lou. Tua hiaite kon bawl a kha mi non lunglut uh, mi non support chiang ua mi tampi kingah maw. Mi tampi hon ngah chiang a mi non support uh chih kithei en leng nuam kisa. Min bang hon request mun uh leh, ei a de nuam lua maw. Tampi khong kihih ut, ni khat bang a nga leh guk khong leh kihih ut hi lele. Chia, tha hon pia mi supporter mahmah hi tha hon pe pen maw. Supporter omlou a chu bang teng va sem lele, i tha hon guantu di om kei ka sa, i ngaihdan a. Ki support toh poimoh pen mahmah poimoh. Mi khong in a nang kiang a hon zilsak ve, bang hon chi ta leu maw. Bang a na hilh thei diam? Zilsak thei di. Hi lele, bangchi dia, amau leh equipment khong bang hia, hiai khong ngai hi leh man tam thou ahih chiang a maw. A zil theihna chu, ken chu YouTube khong ahi ka zil tangpi maw, ahi mi ma. Kei kia zil ut bang om a lele ken leh hilh thei gige ka hi. Ok, hoih lou tel. Ka chih chu hiaite bang kha, a bawl i et chiang in a hun la din a gintak huai a maw. Khat bang kha na bawlna din a hun bangtan khong na sube a? Ka pat tung a darkar 10 phial a lut. Darkar 10. Darkar 3 in ka zou khat. Oh, huchi di. Darkar a sim kha na bawl hong ngai di maw. Huaiziak hiaite khong bang kha, mi na hong zilsak in hon chih lou a leh nangmah in a class khong lak a maw. Bang a, student bangzah hiam khong kinei a, huchi khong a patkhiat dan om theilou di diam? Huai chu om thei thou di lele, kei teaching ka siam khol kei maw, taktak in a. Teaching lampang chu ana zei lou hi lele, mi khat leh khat a interaction di dan deuh khong hi leh chu, ai di dan khong chu gen thei di hi lele, chia mi va teach di dan ahih chiang a chu, teaching line chu kei a di dan ahi kei, kei ngaihdan a. I Lamka hiai dan deuh thil ana hi ahihkeileh i tattoo ahi na arts toh kisai a maw. Nang na na ngaihsang deuh i chi hiam maw. Hiai chu hoih mahmah na chih khong om hia? Ka na en en a digital art bang a leh siam thei mahmah uh. Hiai bang a traditional art bang realistic tak a hi uh maw. Tua ka lawmte ka chihte khong bang leh siam pipi om, kou group ka neih nau maw, WhatsApp group, Instagram group a te siam thei mahmah uh ei. Phak lou tampi om. I houlimna leh a nuam mahmah mai a. Tuna tawpna pen ding in a arts toh kisai a maw. Na gen beh ut om bangbang leh, tua i houlimna ban a na gen beh ut om ten gen thei diam? Oh. A masapen a kha flexing kha a poimoh ka sa, ka flexing chih chiang kha van bang leh leh ki flex ut maw, thil thak bang nei leh ki flex ut chih chiang a huai kha lungsim a om. Tua bang tattoo bawl, tattoo kon gelhsak chiang a kha min nal a sak ua leh show dei chu huai kha flex kichi ei chu. Huai flexing chi'n kon pan kia. Hiaite khong leh min nal sa leh hon tak khe diu, a tak khe tu kha mi show huai chiang a huai kha flex hi mai ka chi mai a maw. I gam a chu support ahi a poimoh pen, kiniam lou lai in chin, support lou a chu bangtan mah kitung lou di hi kei ngaihdan a maw. Tua Diding toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a, ama hon gen bang in a, ki support na a koi a koi a poimoh a, huan a arts toh kisai a a hon gen ahi a, arts lam a hiai bang a kal ana suante kha support i piak uh a poimoh pen mah. Huan a, tuna hon gen a, huan a tuna hon gen a Instagram ngei a leng ana zong leu chin Diding Arts and Tattoo bang, huan a Ador Flexing Store 97 bang leng ana zong un la, huai tia na deih deih uh aman kha hon bawlsak thei di ahi a, order thei, huan a, a bawl man leng reasonable mahmah hi, huaiziak a a tha toh, a hun piakte et a kha, man tam lua hi tuan lou ahi, huaiziak in a i leisak ding a, i ki support tuah ding. Tuni a i program uh hiai teng hun sak di, kipak e.